Quella chì campa à u bar, a so casa hè u bar. Ci stà da a matina à a sera. Cum'ella hè in casa soia, fideghja tutti i clienti chì entrenu in caterocciu. A so vita sò i buttacci, l'alcol è i buttacci. Si veste bè, ma sente sempre a sigaretta. Li piace assai a musicaccia di l'anni 80. Si sà micca perchè, ma quand'ella beie, hà bisognu di mettesi pienu di cunnerie in capu. A sà ch'ella hè ridicula, ma bon, li piace. D'altronde, hà sempre un cappellu nant'à a placia arriere di a so vittura. Li stumacanu e zitelle nove chì ghjunghjenu in u so bar. I so autori preferiti sò Kant è Dostoïevski. Nò, ùn hè micca vera. Beie sempre qualcosa di raru. Ah, moi, tu me sers mon cocktail, hein ? Un peu de sirop de pêche, du Jet 27, un pago fraise et un peu de sirop d'ananas, hein ? O micca. J'étais à Marseille au comptoir. Quella chì campa à u bar, a cunniscite bè, hè un'amica di vostru. È quand'ella cumencia una canzunaccia, mughja sempre: C'est ma chanson ! Je te dis que je t'aime, je t'aime.